Bayyin wa lakum ayatin la'allakum tatafakkarun. Kowe tak apa sing perlu diinfakno iku sing keluweh sangka kebutuhan. Wes aku nak kan takok semua akeh ing sira Muhammad madzan fikun apa ing fikuna infak sopong akeh. Ema kudu krisema iku pira kudu dekadere madzan fikun. Kowe ngucap sira Muhammad an fiku infak sira kabeh ala fa'in kelebihan. Ayu fadilah sing luwih anil hajat disangi hajat. Wala tun fikulan aja nafakone sira kabeh mak ing perkara tahta junakan butuh sira kabeh ilahi maring. Wa tutai sertane nyak-nyakno sira kabeh an bisa. Wa fi qiraatin bi rafi bi takdiri wa kana kirna wa. Dadi kul al afu dadi wa utai mayu fikun ku al afu luya. Wa bermakna nyepuro. Repotnya santri. Dadi santri rata-rata muni pas-pasan. Ulo niku ngetes, rata-rata santri nate ngaji. Tak kon maknani ning surat Rahman ora ana sing iso. Annat wasajaru sudah. Lan kula sering ngomong mumpung eling. Di kelemahane wong Islam terutama santri, iku nak ana lafaz terkenal malah salah. Kaya al-afu terkenal maknane apa? Ngapura. Padahal ning kene kelebihan dari hajat. Sami kok kemarin, wa tazawwatu fa inna khairaz zati taqwa. Padahal artinya takwa itu menjaga diri dari minta orang. Nah podo dengan surat Rahman kisami. Jadi Ar-Rahman alamal Quran sampai terus wanas muwasyajaru. Wanasmu makna terkenal ya pak? Bintang kan? Nah bagaimana nih bintang lucu nih ini. Wanasmu teh lintang wasyajaru lan wet. Iku ya sudan podo sujude. Apa hubungannya wet mbak lintang? Quran itu punya tradisi kalau gawe cerita niku munasabah. Ini misalnya mana nih bintang nggak lucu, warna nasmu tewet, apa bintang wasajaru yasjudan. Sing bener mana nih temu ini warna nasmu utewet sing tidak berbatang tadi. Jadi najm artinya malah sakola guna nabat. Satu tumbuhan yang nggak punya apa, yang nggak punya batang itu najm. Jadi warna nasmu utawi malah sakola guna nabat wasajaru lanwet itu yasjudan. Artinya ini sebagai peringatan kanggo wong alim-alim setengah kaum Mustafa. Jadi nak maca Quran itu beda mek maca kitab. Nak kitab itu menghindari lafaz gak populer. Karena dia sudah punya bahasa istilah. Sehingga dia pakai bahasa yang standar-standar saja. Nah Quran boten, Quran diturunkan di lughatil Arab. Jadi selama secara lughat itu mungkin ya dipakai. Beda dengan karangan fikih karena terikat oleh istilah. Jadi semua karangan kitab itu terikat oleh istilahat. Nah Quran boten. Misalnya kalau sholat cara fikih ya aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbir muftatamatun bit taslim. Tapi nek cara Quran sholat artinya iso donga, iso sholat tenanan, iso sekedar kados tengene wa sholli alaihi inna sholataka sakanun lagu. Jadi donga Muhammad iku sakanun lagu iso ngayemno wong akeh. Mana Allahumma sholli ala Muhammad artinya donga. Tapi nek fikih boten saged ketika utlikati sholat ya artinya apa? Sholat yang ma'rufah itu yang kita kenal. Paham ya bro ini? Jadi Quran itu diturunkan pakai lughat Arab. Selama secara lughat mungkin ya dipakai. Itu beda dengan fikih, dengan kitab usul fikih. Dia terikat oleh istilahat. Cara bahasa yang kayak terminologinya sudah punya bahasa bagune. Paham ya? Jadi kata sebuah najmua syajariyah judan artinya apa? Enggak, wet sing ora tanpa batang. Jadi kata wingi sering kita dalil. Fa inna khairaz zati taqwa. Api-api sangu takwa suwe. Pede keliru. Percaya diri keliru aja kado. Ya ini untuk bareng kasus kabeh. Fatwa video to ora gelem sinau. Wis ngerti nak ngiyai ora tambah ilmu Mas Bro. Wis ngerti nak dikekno wong ora gelem nambah apa? Ilmu agak lucu. Wong kula sing ngalim nek sinau. Awan tinggalin surat Rahman itu sebut. Itu likur, nah kalau boleh cepet. Nomor berapa? Oh, 440. 440 nak aku. Nah, ini kan. Jadi kita kadung sekolah mau ngomong ini ngaji ngalim gitu. Ngaji dukun ya kalau ya istilah dukun jenenge mirip aku. Napa macam mas? Wan najmu wasyajaru. Nah, ini kan artinya wan najmu bener kula malah sakola minan nabat. Di Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an, khalaqal insana 'allamahul bayan. Asy-syamsu wal qamaru bi husban, ras wan najmu wasyajaru. Artinya apa?
malah sako lagu minan nabat. Ma iku perkara la sako kang ora ana batang wujud lagu kedua minan nabat. Jadi tumbuhan yang tidak punya batang. Wasajaru ma lagu sakun yang punya batang. Jadi tumbuhan serati batang kayak kangkung barang tuh. Dawet ya kayak klopo barang itu jenis saja. Jadi orang Arab nak menit klopo saja. Nak menit kangkung apa? Najem. Kang Noah? Oh merambat. Iya kangkung barang ini sekarang. Dan justru itu karena lafaz ini terkenal potensi apa? Salah. Makanya saya hati-hati. Justru terkenal rawan salah. Ini kalau terasakan ya selalu nakama ada ini fikun kulit apa lalakum nomno sirokabe uta tafakaruna iso mikir sirokabe iso mikir fi amri dunia dalam urusan dunia wal akhirat lan akhirat. Jadi semua itu diatur biar kamu bisa mikir. Fatahudu namun pengalap sirokabe bila aslahi kan sing luwih maslahat akum kedhi sirokabe fi ma ing dalam amri dunia wal akhirat. Wasaluna kalan takok sira kabeh sapa wong akeh ka ing sira Muhammad anil yatama sange urusan yatim. Wa malan perkara ya. Terus dulu naku nompo talakon naku. Lagi ya. Yalko naku kang padha ketemu sapa sahabat ing Minal Harasi sange sumpek fisani himeng urusane yatama. Fa in wa kalu mongko nalikane masrana sapa sahabat hum ing yatama ya samu mongko dosa sapa yatama kok wakalu terus badwa alif kaf fa in wakaluhum mongko nalikane nyampuri mangan sing bener nyampuri mangan wae fa in wakaluhum mongko nalikane nyampuri mangan sapa sahabat hum ing yatama ya kamu mongko dosa sapa sahabat wa in azal nalikane mecat sapa yatama ma ing perkara lagu kedue yatama min amwalihi wasona ulagum tu aman wahdagum terus faharajun mongko iku repot kul ngucap sira Muhammad islahun teng api ila kemarin yatama iku khurun ku apik. Kalau niku bingung iku lho, Mas Pur. Bingung nerangno ayat madaniyah ngaji mbek wong pemula. Ngel lho. Dadi kalau ni standar ngaji wong alim, kok paham ora paham aku nerangno standar wong alim. Dadi bejo sampean aku ngalim lho maksudnya. Dadi bejo sampean aku wong alim. Sampeyan wong awam malah tak ke ijazah nang swarga wis enak aman. Salam tempel akeh. Ijazah rong ayat di swarga. Salam tempel akeh. Ketemune per sabulan. Diki-iki nakalan gitu reko. Mulange per bulan. Ngelmune mau orang ayat untuk berlebihan salam tempel wah jadi betul dan besar kau tenan muka tapi itu tetap apa di bang markai tetap apa kiai toreko tetap apa gitu di bang lola begitu tapi ngalim pulau ini toreko rapat ngalim hukum dia kemkromo ini kan pun kalau kalian ini istihad ini mau kan Allah ngendikan kabeh itu tak atur mergo ben kowe iku iso mikir la'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah. Ben kowe iku iso mikir urusan dunia sing paling maslahat itu piye. Fatakhuduna bil aslahi lakum bima kamu bisa mengambil apa yang terbaik. Paham Kang Romanto? Ngambil yang terbaik. Contohnya ngeten nggih, misale kowe duwe duit kelebihan itu kata Allah harus ke orang tua kamu. Terus kamu kalau sedekah itu yang lebih dari kebutuhan kamu. Misalnya orang ngomong berlebihan ngomong mending ini, lah nak ngenteni luwek agak sudah kok. Masalahnya itu loh. Ketika kita mensedekahkan orang lain, misalnya sampean berlebihan nyumbang madrasah, nyumbang masjid 1 miliar. Neng omah karek duit 2 juta. Ini yang menjadi masalah. Mungkin masjidnya jadi itu. Tapi anak merasa sekolah. Jadi dari satu masalah pindah ke masalah lain. Mulanya Nabi ketika ada yang tanya dengan jihad itu ada rondo. Mereka anggap jihad mati keok itu rondo. Tetapi ngoten ngendikannya Allah perang zaman itu terutama ini zaman banyak pembantian, intimidasi, zaman hukum sering ditoto. Rondo itu jape. Artinya rondo itu jape. Gue rakabe. Nak perang malah rano rondo rano sing lanang bisa ndak kabe. Wong kafir itu istiqsal. Jadi wong kafir itu nak bunuh lawan istiqsal dihabiskan semua. Jadi misalnya kita ini semua perang nih galau bujo, kemungkinannya kita mati bujo rondo aja apa iso dirabi rumanto.
Tapi nak kita ora perang kabeh. Zaman itu lho, zaman Nabi. Ya dibantai kabeh ora bojone ya sing lanang ya anak-anak malah entek total kan. Orang kok lebih baik gitu. Artinya itu tidak perang itu tidak lebih baik karena apa? Terbantai kabeh. Tugane kok ngeten, ana santri tukaran mbek maling, ana wong terkenal geng nuwakal, santri be perang bajuan. Iki misale ning Poso utawa ndi wae sing kondisi lawane sampean ku pede. Sampean ngalah, niate ngalah ben selamat. Tapi justru sampean ngalah potensinya hanya terbunuh. Ketika kita tidak melawan, potensinya hanya satu, terbunuh. Tapi dengan kita ngelawan, potensinya menjadi 50-50, bisa membunuh dan terbunuh. Dan itu lebih baik, ada rojak. Dalam konteks yang harus perang, ini tentu saja dalam konteks yang perang sudah harus. Jadi gak iso sampean bayangno zaman sahabat ngambil logika saiki. Kok perang bareng tuh dunia sampai apa berbandingan antara umat beragama ya apa. Nah saiki manjen liya, santri paling khusuk, pondok paling sufi kok sudah jirin, aku lanu udah kok Cina, nyen saiki ora usah di kampanye Allah, prakteknya orang sudah berdampingan antar umat beragama karena ya zaman berubah. Sehingga bayangno perang itu dhisik angel. Wong saiki lho ngono. Wong saiki ngau kancanan Cina apa kulaanku ning Cina, malah nek utang Jawa ora dipercaya utang Cina dipercaya cangkemmu. Kok perang barang lho apa itu? Nah, ini mboten, memang kemungkinannya model tentara kalau gak nembak apa? Itu hebat. Nah, ini kalau cerita, makanya ini dari Quran ta'alakum tatafakkuruna fi amri dunya wal akhirah. Saya menyangkut cah yatim. Cah yatim nggih ngoten Kang Fadim riyen. Jadi sahabat itu wong saleh. Jadi nak deloki cah yatim sugih hormat iku bingung. Nak ndekne ngekeki mangan total cah yatim ora kuat, ndekne dhewe urip wis beban. Nak ngambil sangka harta warisane cah yatim nggih ngrasa dosa. Wong wae cah yatim kok tak tangan. Iku jenenge fa in waqaluhum ya'samu. Wa in azabu ma lahum min amwalihim wa sana'u lahum tu'aman waqtahum harajun. Monggo iku repot. Jadi kalau sampean kumpul santri, njaluk duit berapa? Terus santri mbok jaluk duit. Lah nek biaya iku duit bisa segel-segel kiai. Ya bangkrut. Dimulai riyen menawa dengar pantau masalah-masalah ijtihadiyah yang buat ini, masalah-masalah ijtihadiyah. Jadi wa yasaluna ka 'anil yatama. Qul islahul lahum khair wa in tukhalituhum ya fa ikhwanukum. Paham ya, jadi asbab nuzul fa in waqaluhum ya'sam wa in azalu ma lahum min amwalihim fa harajun mongko iku repot. Terus jawabannya Allah, qul islahul lahum khair. Utawi kuwe islah. Islah itu di atas sholah ya, tidak sekedar sholah, islah. Islahun utawi ngapiki lagu maring yatama fi amwalihim. Ing dalem dunyane yatama bitan miyatiha kawan ngundak-ngundakno amwal. Bitan miyatiha kawan ngundak-ngundakno amwal. Wa muda kholatikum lan mlebu blusuk ya artine akrab sira kabeh mudakhalah artine saling akrab saling masuk rumah. Iku khairun luwe apik. Terus wa in tukhadituhum lamun nyampuri sira kabeh yatama. Tukhlitu nafaqatakum binafaqatihim. Iki aku ngaji terutama tak arah nang ngomong model Mustofa. Jadi iki ora niat nyindir terus ngomong tok lho. Nak kowe nyampur nafaqom ning nafaqoe cah yatim fa ikhwanukum mongko te cah yatim yo dulur. Farum ikhwanukum fiddin, cah yatim yo dulurum fiddin. Wa min sa'nil akhilan iku setengah saking tinggal dulur ku ayu khalito akho. Campur aduk urusan dunya. Falakum dalik itu boleh. Nah untung di karena untung-untungan niat mergawe wallahu ya'lamul mufsida minal Allah kok sing nilai di sing niate ifsad artinya mukhalatoh sing diniati ben gasap islah ifsad minal muslih sanging wong sing diniat islah. Paham ya? Jadi misalnya nyata nggak romanto contoh paling gampang sama dua santri 10 ya contoh sing gampang 10 sing kiri loro santri yatim bodoh. Riyen itu zaman sahabat tuh bingung. Kalau sayang rumah cah yatim juga, nak mek dunyane ini dosa. Ya kulun amal yatama. Gak mangan gak kuat. Padahal kamu menghindari total. Misalnya cah umur 10 tahun kamu hindari. Gak melok-melok. Gak melok-melok jadi terlantar tenang. Karena semua orang tidak ada yang bertanggung. Pak Mustafa. Jadi intinya ikhtiar gak melok-melok itu mazhab sufi sing sesat. Termasuk tradisi ke Jawa itu sesat kabeh menyangkut hal itu. Senengannya agar bingung itu milih gak melok. Itu gak bener. Kok ngene tadi pengurus takmir moh gak melok. Kowe pengurus si aku senengane proposal yang pejabat. Lah nek sisi tok senengane njupung sugih. Sisi tok jalur ning bisnis terus gak melok-melok. Itu tetep keliru.
Mereka potensi gak melo-melo itu udah ada potensi Islam. Enggak ada kesempatan Islam. Enggak melo-melo emang. Gue ra dadi pengurus anak yatim. Bener kira mangan cah yatim, tapi gue kudu eling-eling. Yo ora Islam blas. Iki sing ra diterusno, carane mikir santri gak diterusno. Kowe ra melo yayasan yatim piatu, pancen gak mangan donyane blas, tapi yo kowe kudu eling, kowe yo ora Islam blas. Kowe ora pengurus tak ber masjid, pancen ora mangan tenan di masjid ora pengurus bangun. Tapi yo ora melo bangun blas, ono tambahan blas. Mulane apa ge jalan keluar? Iki cek urusan cah yatim, cek urusan masjid, cek urusan yayasan napa mawon nggih. Islahul lahum khair. Jadi penting niat kita ku islah. Terus saiki nak dunyane campur ya Pak Ikhwan nukum, iku dulur. Ini tak ceritani Kang Fuad. Wonten kiai setengah sufi. Ini kisah nyata. Nak disumbang wong sugih ditakok. Misale kula disumbang karo mantuk. Gus niku kula aturaken kangge pondok 1 juta. Bingung iki ini. Kiai kan yo butuh duit. Nak gue pondok resmi 1 juta, 3 pengurus, 3 pondok dia ya mah. Kalau dia ada orang kerja, jujur ya gitu. Kalau mau ngaji ilmiah, jadi sampai salah paham urusan ilmiah. Semoga aku cerita. Di pangan dia melok mangan itu berarti mangan apa? Pakop nih pondok ya. Gak melok mangan juga kuat tenan. Dia ya GR. Putarannya pondok terus aku ya tanpa kiai pondok bubar tenan. Berarti kan jadi gak bisa, dari gak mukhalathah itu gak bisa hidup. Paham kan? Ya karena sampean ngukur ning pangeran mawon. Pantes aku posisi kiai sampai 1 juta untuk biro terserah sampean. Yang penting sampean wanita tanggung jawab. Wallahu ya alamul mufsida minal sleh. Dadi sampean pedene piye? Ya nganggo ukuran al ismu mahaka finam sik dosa iku seneng atimu gak enak. Ngap ukur misalnya sak Mustofa untuk sumbangan musala 100.000 pantes piye sak Mustofa. Iku ya kecil, ini kecil itu ngomong narik paku cilik. Jadi ya diukur-ukur dhewe. Jadi ngemele upiro diukur-ukur dhewe. Rata tidak. Enggak contoh paling gampang itu ngoten pondok. Lah iku ana kiai setengah sufi 3 kali Mas Bro. Tapi gara-gara ngakali kepengen bersih, malah kurang ajar akhirnya. Ini sanad, akhirnya kurang ajar Mas. Ini. Pak Kajirwan tuh ngeten lho Pak, istilahnya ampun suka ana pondok, suka ana kula, terserah kula mengke nggih pondok kula. Lha nek ku ben bebas nasarane dhewe 1 juta. Lah, Pak Rumanto ora mau ngalim kepengine ngamal misale wis niat ngamal, nggih pun kok nderekaken Pak Kiai. Lah dhewe terus malah nganggo sing 100 ampun nderekaken. Mergo diakati. Mulane iki nggih pengalaman, sampe nek niat mbang pondok. Gawe subat mawon bensin, mboten Mbak, pokoke kula roe nggih pondok. Ora nek niat dikekno aku buat sebagai pondok, bingung dia. Artinya karena bingung itu dia nak juga buatan kata. Jadi nak urusan ini Mustafa ya. Jadi mulai rian zaman sahabat, masalah-masalah kebaikan selalu butuh ijtihad. La'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah. Kok cayatin ngoten niku? Kemungkinan ini ngoten, cayatin sekali suamian gak mangan donyane blas, tapi sing merubah eling-eling ya ora pahlawan blas. Ya, sampai rumah lumayan lah. Misalnya sampai mangan sidik-sidik di rumah, akhirnya so ngaji Quran, roh pendidikan, visi-visi keislaman, di komitmen yang berjuang. Meskipun dengan rumah itu akhirnya kita yang mungkin tahu ngamuk, tahu salah paham, ya jenenge rumah. Kalau pulau kumpul jenengan, mesti ada masa-masa salah paham. Tapi jenenge kumpul paling tidak pulau mulang ngaji sampai ngaji. Memang itu resiko. Jadi antara memang nggak berteman itu nggak resiko sama sekali. Tapi ramah sama sekali itu terus no pikiran itu. Lagi saya kena kalah tuh Sufi, jadi gak melak-melak belas artinya. Dia gak mikir, timbang jadi pengurus masjid luar kabeh malah syubhat kabeh, terus gak usah pengurusan. Dia udah diterus no, tapi sama nih amal-amalan, ada amal belas. Amalan kalau nanti Mas berjaman nanti tanggal 3 Mei kancanan tahu itu nakal. Kalau jawab yang ngotot, gue suudon yo haram, husnudon berlebihan gue yo bodoh husnudon. Tapi yang jelas cara fikih gini tak kandani, nopo kesini. Amar ma'ruf nahi mungkar wajib. Kowe ra kenal BTS blas. Iku pancen ora kecukup blas. Tapi kudu eling-eling kowe ora nahi mungkar blas. Lho karena iki ngaji ilmiah lho tadi sampean ra perlu banget kula bar. Lho nggih potensinya kan ngoten. Ketika sampean malaikat takok Mustafa ke tahu gak dakwah ning kota baru. Mboten Gusti, mboten nanti dakwah ning kota kula kuwatir kecoba. Tapi ya bro, kuwatir kecoba mah gak kecoba blas. Tapi kowe ya ora dakwah blas, ada tambahan deh. Artinya ngeten, potensi orang yang
dakwah di sana itu memang mungkin secara agama. Tapi yang ngono kecoba mungkin. Ya sing adil kowe adil kabeh. Lah kecoba gitu wae. Mungkin. Terserah sampean sing jelas cara pangeran la'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah terus fatakhuduna bil aslah. Kamu ngambil sing aslah lakum fi hima. Mohon bolak-balik kalau ngomong ya, jadi surat-surat Baqarah, surat Madaniyah. Nah Madaniyah nggih ruwet ngenten iki karo manto. Mungkin surat Makkiyah enak, mau hampir gak sirik wis warga kowe enak, surat Makkiyah wis enak. Paham ya? Jadi ini termasuk pertanyaan menyangkut infak sepundi kanjeng Nabi, menyangkut rumah yatim sepundi. Nak kula rumah kula wedi mangan dunyane, nak kula beno nggih sekesiyo. Siyo. Balik kiai mau mulang santri, kalau santri ngene. Enten ora mulang blas. Tapi ketika mulang di ngoten niku potensi ini nek sami mawon. Ana sampeyan ada tiga piye? Misalnya ono sumbangan 5 juta untuk pondok. Kowe ora ngambil sumbangan iki ora mangan tenan. Ngambil istilah iku pondok piye cara sampeyan dadi kiai. Karo mantu kula kalau urun yayatim sing jenengan. Sumbang ke pondok sing dia jelas. Mosa pondok paling gampang contoh paling sering pondok. Kiai karo nyumbang 5 juta di pondok. Ora meniku kiai, ora meniku nggih pondok. Sampeyan nyumbang gak juga kira tenan. Biaya hidup biaya itu tinggi. Ah ini kayak tabut tak, ambil ke kroni ini, bener dia. Lo kayak gitu termasuk ketinggalan cahaya temperatur tak. Cara pakai ini kias. Ini kan enggak kias. Ya gak ratu Brunei nyumbang 2 miliar, gue kustur apa gue NU nih. Cara istiadat bener dia. Untuk takoi, bodoh jelas ya. Nak takoi kayak nakal mau niat. Sufi kan rumah akhirnya nakal mau. Niat sufi tapi nakal mau. Pak Kaji, ampun meniku pondok tadi. Muni jeku. Mungkin kula terserah kaget apa? Pondok. Niatnya kan apik, jelas. Justru jelas malah nakal akhirnya terus. Nek dibagi kan radio sampean narik Bapak Ambiro ya dibagi 1 juta. Terus ini 1 juta. Nek 500. Niki nggih Pak Kiai kalian saya kan ora gitu terus selebihnya itu saya kan ini ngajak iki pondok bareng. Lho nek niku jelas sartesipun terus semong sugih mun ngalim berarti. Bareng kula nate ngaten niku. Oh nggih malah enak dari kiai ini kurang ajar kali. Biasanya kan langsung dibarengi Pak ini kan ke pondok sih Mas. Enggak ke pondok. Iya sing ngekeki wis ngalim. Nah, masalahnya jelas. Lah nek sing umume tiyang sugih sing terutama juga sing mboten nate nyantri kan Pokoknya ngerti kan panjenengan nggih. Iya. Lah iki sing ndi kan. Lho nek karep nyamplek 1.000 jelas kok ini iki sing 100 juta di pondok, aman mikirin. Hitung, itu hari pondok tangan kan untuk 2 juta, bukan kiri hitung bulan. Jika hitung, tunggu LGE kita, kiai itu tertarik apa itu? Kok kiai saya kan untuk sumbangan ke partai, istilahnya kan tetap nyumbang pondok 2 miliar. Wawa itu ditarik. Tarik dana dia ni mengukur wawa itu kebutuhan dia. Aku gak pantas agak nembak BMW semua. Akhirnya diagar. Mulai lagi dijaga, sumbang tu lek pondok itu payah lagi ini mobil apa? Diagar dewi. Itu barang tak terduga. Tapi mulai dari pangeran, itu ukuran ngono iku. Pangeran mau jujur, nak wis ngono iku urusane Allah. Wallahu ya'lamu mufsida minal muslim di sing niate ifsad, mukhalatoh sing dadekno ifsad. Jadi ini tidak harus masalah yayatim ya Romanto. Ini cara kiasi termasuk masukno kasus-kasus pondok. Paham ya, cara hukum kias kan ilahnya sama, ilahnya mukholato. Paham ya, jadi cara logika usul fikih ilatnya, ilat jamae, ilat sing ngumpulno antarane masalah iki masalah pondok, ilat samae napa? Sama-sama mukholato. Kalau pondok kan bahasa mukholato, kiai bagian dari pondok itu, santri bagian dari pondok itu. Entah mana hitung dewa, nak 1 juta pantas sampean juga piro? Tak kau rasa meski pengalaman ni. Ya adalah pondoknya barang ah. Misalnya pondok itu budi, ya pondok kan macam-macam. Misalnya santri ini 10, di Subang 1 juta itu 100-an. Dan misalnya pondok itu budi.
Sembos, oke, wow, ya langsung kita minat muslim. Walau saat tadi paham, jadi ayat-ayat Madaniyah itu udah iso menghindari masalah-masalah mikir, paham kamu soal itu. Jadi bukan sakit, jadi sirat ayat jimat itu udah iso, menjadi ayatul ahkam. Jadi ngerubah, belum ruwet ya ngaji, belum juga bubar, soalnya kan tetap kado ruwet kan. Artinya ayat Madaniyah mun polemik ruwet, mun istihad. Walau saat mau kerso sopo bola, anak tak mikini gawe angel sopo wakum isra kabeh. Lado ya ku alikum. Isi geru peksirat Allah alaikum ada sirabe bitahrimil mukhalatah lan harami mukhalatah. Inna buhasatun min Allah azizun. Waktu balik ngaten ana kiai ranti santri. Zaman khalifah. Zaman khalifah Ahmad bin Hanbal sering disumbang khalifah. Kangge maslahatil muslimin. Dia bingung. Ahmad bin Hanbal saking sufine ditampa tapi mboten tinggi plus. Yo ora dikane wong Islam. Sampai ketika beliau kabundut kan kuwatat khalifah sing dibalekno anake zaman putrane dibalekno teng rajane. Jadi yang tambah kabundut itu dibalik datang raja. Paham Kang Romanto? Ini mumpung pulau cek urip, pulau nu kira-kira ning dunia rasa seneng urip suwe-suwe. Mumpung pulau cek urip pulau tak cerita. Di masalah ayat Madaniyah nih. Jadi Mbak Ahmad tuh ceritani, buat serang ngaji ceritani. Itu panjang sensitif. Termasuk sing dadi tragedi ikhtilafi Abu Bakar kalian Sayyidah Fatimah. Niku masyhur tentara. Jadi wong wakaf ning Rasulillah, hibah ning Rasulillah, hal iya hibatun li ahlihi aidan am iya hibatun lil muslimin. Itu mulai ini jadi masalah. Kalau baleni, tiang memberi hadiah Rasulullah, sing kasus nyata, itu kan Rasulullah untuk hadiah tanah Khaibar, paham ya? Zaman Rasulullah sugeng itu dikai tanah Khaibar ke Fatar. Jadi kalau sepurane Kang Romanto, kabeh Mustafa Kang, ini terlanjur ngaji ilmiah, kalau cerita, jadi itu salah paham. Jadi kalau rasa seneng cerita ilmiah, aku larang ya, diobrat. Ya tanah Khaibar be Fatak nggak tanggungannya Rasulullah. Ketika Rasulullah kabundut, Khaibar wambane sak kabupaten, sak aset-asetin. Ketika Rasulullah kabundut, Sayyidah Fatimah nganggo hukum waris, gak masuk tentara, sama mau teng Bukhari tentara. Sehingga Khalifah Abu Bakar diparan, ya Abu Bakar, mana tirkanya bapak saya? Terus Abu Bakar nganggo logika tadi, apa yang diberikan Rasulullah itu atas nama beliau Rasulullah, pemimpin umat. Namun apa sing dikene Rasulullah maslahatun lil muslimin. Abu Bakar kebijakan ini dianggap apapun lil muslimin, sehingga gak dikene Fatimah. Itu harta umum. Mulane terkenal Fatimah nganti kabundut ngeneng Abu Bakar. Abu Bakar nganggap itu hak waris. Nah cara Abu Bakar, cara Fatimah hak waris. Cara Abu Bakar boten. Apa yang diberikan Rasulullah atas nama maslahatil muslim. Jadi ku mirip masalah pondok. Uang ngekek kiai, cek bahat iso sing kapasitas juta sing ora diterangno Pak Armanto wis dolim. Jadi kan pengatur saya teman Pak. Iki sing umum saja, misalnya presiden atau pejabat atau umat Islam makokno tanah nggo pondok. Iku niate jegle-gere kiai iku sak duriyae apa iku dianggap penopang maslahatil muslimin. Kira-kira niat ora dianggap kiai itu elemen penopang maslahatil muslimin. Jadi sakjane jen rapat pondok kudu diwaris duriya jen rapat. Lho ki karo mantu sampean mati-matian dukung bahwa ketemu dukung kiai sinten mawon. Wah, itu wis pilari agama zaman akhir. Tetep nganggo hitung-hitungan itu gitu. Artinya tidak hitung-hitungan jemblegere beliau gitu. Artinya saksinya beliau dengan fungsi beliau kuat fungsinya. Karena kuat fungsinya andekan tidak beliau pun kita mau nyumbang kalau itu sebagai pilar agama gitu ya. Jadi itu masalah sing dohir, masalah sing dohir sehingga itu akal-akal kiai dorawane nerangno Fatimah Mbak Isa. Itu kasusnya nyata Fatimah tukaran Abu Bakar mergo Fatimah jaluk ya tanah Khaibar ke Fatimah. Fatimah nganggo logika iku waris. Abu Bakar boten li maslahatil muslimin sampai Abu Bakar riwayat hadis nahnu ma'asyiral anbiya la nurithu ma tarakna sedekatuna. Abu Bakar duwe riwayat hadis Abang Muriyen ya Fatimah nate ngendikan aku iki golongan nabi. Aku nak mati ra iso diwa risma tarakna sedekatun opo kabeh sing tak tinggal dadi sedekah. Terus kebijakan Abu Bakar bagus. Tanah Khaibar li maslahatil muslimin. Pak Barumanto itu mulai riyen Kang Fatin, masalah-masalah istihadiah itu riskan. Menang tenan Fatimah, nanti Abu Bakar kamu udah menang tenan. Kamu delok teng tarikh-tarikh, jadi istilah fatwa Abu Bakar kalian Fatimah. Mulane ketika Abu Bakar dibiat Ali ya mau teko, menyeres mantel Ali.
wasusnya kata. Banyak repot, sampean jujur saya ingat, uang nyumbang langgar jenengan atas nama Mustafa apa langgar ini sebagai Imaduddin, tetap langgar sebagai Imaduddin ya. Ben ono langgar, ben ing desa Abangan ono langgar, orang kok ben ono Mustafa, ben ono langgar. Tapi tradisi ini NU, kalau waris sama nek sampean. Jika wong soleh sing luwih soleh timbangan, wong ini berak nek sampean. Apa lagi? Ya, rata wae ra melo-melo, soalnya ngono, hukum dadine ngono. Ya artinya ngoten niku wis tau terjadi zaman Abu Bakar kalian Fatimah, zaman Sayyidah Fatimah. Pak Mustafa kalau bolak-balik ngomong, jadi ukuran dojo aku ra iso dari mikir ya. Jadi ngendikane Allah Taala hukum ini tak jawab kabeh la'allakum tatafakkaruna fid dunya akhirat. Termasuk iso mikir mau nak rumah yatim memang resikonya ono salah paham, ono mangan dunyane. Tapi ya kowe kudu mikir. Nak gak melok-melok blas ya ora tau Islam. Blas iku kudu pikir. Selama ini orang-orang sufi kan sepihak. Mau ramel-ramel urusan negara, mau ramel-ramel urusan masjid. Tapi ora terus nyumbang blas. Sampeyan madrasah mana saja nggih ngoten nggih Pak. Mbok kecewa mbek ketuane, mbok kecewa mbek sistemnya, mbok kecewa mbek sistem jariah. Tapi dengan kamu kecewa, ya ora guru blas, ya ora mulang. Blas ana tambahane blase. Ya nak sak alime kula cek lumayan gak mulang madrasah lah jadi pengaruh, nyatane ana ngaji. Lah nak sang nyakang-nyakang gak pengaruh, gak guru madrasah ya ora kiai blas. Agak apa-apa tuh kalau di kerajaan, kita melawani di hukum, kita di Mandanarak, ini kode keramatnya tempat santri ya, gak masalah gitu. Dan narapati keramat, mutung, jublir di santri tenang, berdewi ada. Itu artinya apa? Kudu dipikir, masalah hati dia kudu dipikir. Dan itu bareng Abu Bakar mutus nol itu masalah hati muslimin. Bermisilah dan mulai ini mas bro. Seorang orang yang anti Abu Bakar dianggap Abu Bakar itu anti Zuriyah. Terus melahirkan Syiah. Mengenai Syiah itu orang paling digedek Abu Bakar. Mereka dianggap melukai hatinya Sayyidah Fatimah. Bang, wis masyhur sampean delok teng Bukhari teng putih-putih. Teng ayatul miras itu teng teng dene ayatul miras itu teng Bukhari diterangno inna Aisyah inna Fatimah tasa'alat. Nah, bi rasaha min Abi Bakrin ini ku tanah lebar ambek Fatimah. Itu kan kasusnya kayak ngeten iki. Abu Bakar melihat apa yang diberikan Rasulullah atas nama pemimpin umat dan itu artinya milik umat. Lan nak ditakoki iri wow. Saya ini kasus kiai dikei duit pejabat kok dikei sing gedhe ora mantu iki. Aja sing 200 sing gedhe-gedhe. Sing tiange ngoten niku tok. Misale yai niki kula bupati Bantul atas nama Kelurahan Bantul nyumbang jenengan 1 juta. Pantese kiai ini lho. Ya pantasnya diwaris anaknya ora jujur. Lo nak kiai terus dia anak alim standar betul masalah ya, meskipun kan tetap sesuai sama dengan standar ini. Cumurian pun nenten karo mantan masalah-masalah. Mungkin kapan-kapan kalau tidur nonton Bukhari tenggine tarik-tarik jadi masalah. Di sana juga kaget musuh ya. Jadi keliru kiai-kiai pidato. Kita ini terbelakang, kita tidak zaman keemasan sahabat, tidak ada khilaf dari sahabat, khilaf. Aisyah tahu perang ambil Ali, gimana? Fatimah ambil Abu Bakar, Ali bin Muawiyah, gimana? Secara Islam kan waktu nanti wakatil Jamal, Aisyah ambil Ali, gimana? Fatimah ambil Abu Bakar. Jadi biasa, ikhtilaf itu tidak apa-apa. Sementara coba rencana, jadi mental, dianggap takdir. Mengenai Imam Syafi'i tahu ditakoi. Khilafah sahabat itu orang arah jadi syariat kan gak mungkin ono syariat uang pentukaran. Jadi gak iso sampean aku ya anut sahabat Rasulullah kan apik. Ada tukarannya tetep apik. Jadi ra iso. Ra iso kowe misale pepe tukaran anut Ali mbek Muawiyah. Kan betul sakit sampean tukaran jare nerusno supaya sahabat. Termasuk surah sahabat tukaran pun sakit ta. Sesuai ngene sampean dikira kok ono Rasulullah iku. Karena dia medit, ya menurut sunnah medit kok kiai ini. Karena dia biar duit, wah repot. Terus mulai Imam Syafi'i ngendikan kalau sahabi lesa hujjatun. Jadi imam pertama yang berani punya usul fikih berani Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu saking kuatine nggih kok itu. Kalau sahabi lesa hujjatun, dewe sahabat itu ora iso dadi hujjah. Kok kakuati antarane wong sing pro Fatimah dadi Syiah, muati Abu Bakar. Sing pro Abu Bakar ya ora ngurmati ye. Goyek itu tukang jual duit pikiran. Saat Imam Syafi'i gak kuat, wes gak hujan-hujan kalau sahabi. Ya intinya kudu selektif. Artinya nak kawan anak sholat ya ape.
Anut sahabat terus Quran ya apik. Anut tukarane ojo. Dadi ini kok akhirnya urip begitu. Sampe anut kiai kan sama. Anut tahajud apik, anut ngalimi apik. Anut ngwile, apik ora. Dadi nek kagak apik ora iki. Jadi artinya itu betul sakit kan Romanto dipukul rata itu betul sakit. Sampai Imam Syafi'i ngendikan kalau sahabi laisa bihud. Tapi ini masalah ilmiah, sensitif. Harus pun tidak bisa diterang nawang awam merupakan. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum wa huwa ya'lamul mufsida minal muslim walau syaa Allahu la'anatakum innahu azizun hakim. Wala tangihu jane kasira kabeh al musyrikat ing wong musyrik ayil kafirat hatta yu'minna sehingga iman sama musyrikat. Wala amatun mukminatun utai amat sing mukminah khairun min musyrikatin. Kuwi apik di wong musyrik. Walau ajabatkum senajan gawe ana kuwe di jamaliha maliha. Walau taiki ku maksusun iku den taksis biwiril kitab ya kan saliyane kafir kitab ya di ayatul musnad min alladziina utul kitab. Wala tungki khulana jone kahno sira kabeh al musyrikina wong musyrik hatta yumin. Wala abdun yaktine utai budak mukminun khairun. Nabi itu karan. Cuma tukarane nabi waktu istiya. Terus teng hati-hati sokan ini kalau cerita saya sokan dan tadi wanita saya mau itu. Zaman Nabi Muhammad Mi'raj itu termasuk engkau cerita. Aku ketemu Nabi Adam. Dibeli tukaran dengan Nabi Musa aja dengan Nabi Muhammad. Tapi Nabi Muhammad itu kadang ya lucu. Kok sakit kasih Nabi Musa itu. Jadi Nabi Musa ini cerita Rasulullah cerita dari hati sokan. Artinya benar akal-akalan hati sokan. Mulai jamin sokan. Nabi Adam juga ya Adam. Jadi Nabi Musa itu butuh cerdas. Ya Adam, antal ladzi akhrajtana minal jannati wa asqaitahu. Gara-gara kowe wong akhire ra ning swarga. Jadi Nabi Musa cerdas. Lha dagang urip ora kabeh gara-gara dosa bapak kita. Lah artine urip lan nuruti istiadat kan ngoten terus kan. Sejarah Nabi Adam aku sufi Nabi Adam, aku dosa. Aku ana dosa kabeh mesti ditakdir Allah sedurunge aku dadi. Jadi aku ana cek ora ana tetep dosa kok ana kan. Itu Nabi Adam jawabane takdir. Dimulai riyen wonten karo mantu polemik ilmiah. Jadi cara logikane Nabi Musa. Sebab kita ning dunya gak ning swarga itu dosane sinten? Nabi Adam. Umpama Nabi Adam baik-baik saja di surga kan kita-kita ya di surga. Cara pikirane Nabi Musa. Nah cara pikirane apa ke? Ngono iku nek kersane ngono urutane apa gawe. Dadi cara apa gampang mawon. Apa gawe kitab kan didamel mon kita. Urutane dibuka, tapi tetap ae ada yang ngliwati urutan kesuwek mbok ceblok mbok rusak bertinggo. Kaya wong gawe mobil, cek gawe napa mawon urutane tetap mobil digawe sono gunane. Tapi ana urutan kok rusak, kok olintek. Iku sing ra dirai Nabi Musa. Dadi dirai pangeran kan Adam tak gawe. Engko karena digawe manusa pahal khotok manusia. Engko tobat meneh. Nek nak pikirane wong ra gawe kan ngoten Kang Romanto. Sampeyan misale roh kitab iki enggak melo gawe, roh iku pokoke kudu apik terus. Ana apik terus yo aja ngono ngono. Padahal digawe kitab kok bedinggo. Mobil digawe bedinggo. Roh sampeyan kan mobil kudu apik terus, LG iku kudu apik terus. Tapi apik terus kok ora kelone ning kemari. Akhire apik sing ra ono gunane. Lah padha Nabi Adam kok ora metu ke swarga iku apik sing ora ono gunane. Lha kok ora gelem apik sing ora gunane ora gelem. Jadi lha iku Nabi Musa ora mikir nganti tok kono karo protes. Jadi kan ada cerita-cerita dialek ini. Nah dialek Ali Muawiyah malah cerdas malah. Jadi kan ngeten, ini kalau cerita ilmiah. Ammar sahabat Nabi, sahabat bagian marah Ammar. Terus saya kira Mustafa. Nah Nabi kadang lucu. Pas Ammar ngangkati, napa jenenge ngangkati botol, ketemu Nabi. Ngewangi Nabi bangun. Mar, napa kanjeng Nabi? Baru sih, suwe-suwe dipateni Alfiatul Bariyah. Tak tuluka Alfiatul Bariyah. Jadi Nabi kadang lucu. Baru dipateni kelompok sing laju. Wadah tiang pasroan kerja bakti. Mar, tak tuluka Alfiatul Bariyah. Baru suwe dipateni kelompok sing laju. Kalau mau datang Musnad Ahmad bin Hanbal. Mbon nggih Nabi ngendikan ing loyar ngoten niku. Nabi kadang nggih ngoten niku. Mbon suwe ora ono apa-apa. Delalah. Ali bin Muawiyah terang. Ini kasih cerita. Kita Ammar malah balane Ali. Mati ning tentarane Muawiyah, di tangan tentarane Muawiyah. Sahabat yang cerita iku nek
Waduh, karuan Muawiyah sing keliru, karuan Amar. Sing mateni Amar disifati Nabi kelompok sing sesat. Berarti balane Muawiyah sadar. Meneh mek dhewe Nabi. Nah, ini kisah nyata ya. Terus dasar Ali tukang debat. Di mana nih Muawiyah? Ya Muawiyah. Ini sudah kok Kiai PKB BP3 sing tukaran aku mati Kiai tetap sering ketemu. Parah nih Muawiyah. Ya Muawiyah. Al-ana dzara fi an-nasiati haqqun wa fi ataka baghiyah. Wis saiki ketok kelompok iku hak kelompok baghiyah. Muawiyah ora bodoh limaga. Kenapa? Di anak Amar min fi'ati wa taqtuluka fi'atu. Di anak Amar min fi'ati wa taqtuluhu fi'atuka. Amar kelompokku. Dipateni kelompok bakat kolar Rasul ya Amar taqtuluka al-fi'atul baghiyah. Padahal Nabi ngendikan sing mateni Amar sing sesat. Muawiyah sahabat ora bodoh. Muawiyah kuwi kene kanjeng Nabi. Dia katibu Rasulillah, jadi beliau itu orang baik, nate katibu Rasulillah di sekretarisnya IP barang, kan Nabi untuk Habibah, untuk Ramlan, jadi ya IP, ya ikut dia dulu. Jadi makanya pinter apa? Jadi siapa sih mati di kelompok kutok? Gara-gara kue perang itu akhirnya Amar mati. Mungkin perang mati, artinya kan mungkin terus ada taku apa, ada perang, ada mati. Jadi mau ada yang ngalah. Tapi dasar Ali, terus Ali nggak ngendikan itu. Izan kotala Rasulullah Hamzah, nama Gwika itu gue Rasulullah mata ini Hamzah. Hamzah mati yang berbeda Rasulullah, gitu. Jadi nak logika menurut gue Rasulullah mata ini gitu. Hamzah. Izan kotala Rasulullah Hamzah, aku tak buka kue gue Rasulullah mata ini apa? Hamzah. Mau ya menengah. Iku akhirnya masa istilah itu berubah. Artinya ruwet ya setengah bener Mami ya, ora perang ya mati tenang. Tapi logika itu nak boga we Rasulullah mati di sinten? Hamzah. Mulane sampe saiki ngene, nak bojo melarat itu salah bojomu, salah mertuamu. Tak cara aku salah mertuamu. Lah mugo aku ora iso napa kelilan, ndek ana usuge gak kelaparan. Gak logika itu bener wae. Lho nyatane tenang. Ora salah. Nek ora mangan tok ora ana usuge. Masih tetep bojoku aku kene lan, ana usuge tetep mangan. Kenapa? Kalau dikonco carane mikir. Sesat tapi bener ya padahal sesat. Saleh sinten nak bojomu kelaparan saleh apa, Bos? Saleh sampean. Wah, ber kekuatan. Ora aku bener kancaku. Iya, bener kan jago. Mau merabi-rabilan, ayo marah tetap kelaparan gitu. Jadi aku rasa sebab jago. Lah yo untuk ngono hukum, cara hukum dunia rusak. Cara hukum kan jelas, penganang nanggung wong itu. Tapi nak nuruti logika ngono ya Armanto, bojomu melarat ora mesti salah sampe ya. Mbok urut-urut nase. Oh, gara-gara bapake melarat mati masalah. Jadi paham ya, jadi riyen wonten debat ya sinten Nabi Musa sampai Nabi Adam, terus debatnya Muawiyah sampai Ali ke Komadah debat-debatnya. Kemudian dia wonten, jadi model-model kata Gus Dur, model stok Kiai Kotok, dia wonten mah. Nggak dari wonten Kiai debatnya. Yai, jenengan itu kok amin dakwah tiang-tiang nakal. Sampai malah dari wong soleh tok, benak sampeyan. Dakwah nakalan, wong soleh berdakwah, aku dakwah wong nakal. Takoi. Nah jadi kan untuk sering untuk salam template, iya salam template kan akan mungkin ngemel teng terminal tinggal lembaga, itu masalah itu. Artinya yang terkenal mata dari segi logika dakwah, bener kiai sing dakwah wong nakal iki, mergo objek dakwah pancen yang wong. Tapi ning proses dakwah itu ya untuk salam template, mangan bareng, macam-macam. Dan itu sebagian konyo wong, ya konyo pede repot. Nah sing bener di masalah istihad itu masalah yang paling repot. Sebenarnya ikhlas sampai islah itu urusannya pangeran wabah ya alam musida bina muslim itu pangeran itu gak iso diistihati pun rokok kalau ajabatkum maradengkul musyrikin hatta ini wala abdu mu'minun khairu musyrik wala ajabakum ulai kaya tuna ilan nar mereka itu ngajak ning rokok wabah ya tuilal jannatu wa maghfirati toh Allah itu ngajak ning menuju swarga lan maghfirah wa yubayyinu ayati linnasi la'allahum yatafakkarun lan rang sapa wong berayat Allah linnasi la'allahum